lona ngubox ungena nevesi uzuveza phansi bonga pamathi ngathi sikhola ngibona unaxasi ngibone bonyeka tyhini kumsapho bethe nengubu uphethe neqhuta sande nekhoda mculo liphupho bangabayasi ngathi ndafihle ekhaya bacwela unto sesisikhola kodwa unembeko ndibaleka mthathu ubizo steve idaselisasa ihle kwintsini stima nebhoza thinti tu kuda makuthatha babi beef udume ithi kwela sexhoka ngene west kwela sefrance encane isithuli isithandela isilende mina nesithetho ku-6 no-9 ngoba siyafana ngupino thiyalili iphelo ndimemlinaw ndimtana jonga sikali kanjalo ngiphezu kwebhithi kuphela amaqala iphula zindala vuma dlozi ngelinirebe ndithilo kuwe ncolisa iphepha ithile umama kwezam indlebe umculo wakhaya uzophumelela tisma into ndisike nabantu ezinye zandaza ezinye solanga kwinye zexa ngathi solanga kodwa nawali ngobe kasi mpethu makasi kasi rap udala waphula dala wayishota soleta kili itopi idorpa mabhazo nginyakazi ichazi wena mkeri makasi echazi bandibiza ngestim they call me 1000